Doctora de la Cruz, comparta su tema de salud con todos nosotros, por favor. El bruxismo es cuando las personas rechinan los dientes o aprietan mucho los dientes. Muchos de ellos lo hacen de manera inconsciente, algunos tanto en el día como en la noche. Quizás los que lo hacen en el día pueden ser más controlados, o sea, podrían reconocer, porque muchas veces lo hacen de manera inconsciente, pero en el día pueden sentir que están sometidos a mucha presión o estrés y entonces lo manifiestan con ese apretar los dientes y rechinarlos. Difícil es cuando es durante toda la noche, que a veces hacen esos movimientos de atrás hacia adelante, sobre todo ese rechinar que molesta, hasta puede despertar a otra persona con el ruido que producen con los dientes. Esto puede dar muchos síntomas. Algunas personas no tienen ningún síntoma y ni cuenta se dan que tienen esa costumbre, pero otros que tienen síntomas, entonces sí se atienden y buscan ayuda porque comienzan a tener el desgaste de los dientes en sí, sobre todo en la parte molar, hay y si los dientes no están alineados, mucho más sienten el daño. También pueden tener dolor en la articulación temporomandibular. Todos estos músculos muy contraídos duelen, molestan, sobre todo en las mañanas, sienten esa pesadez o molestia en la cara. También pueden tener molestias en el oído, vienen con un dolor de oído y es producto de esa mala práctica que tienen y se refleja en el oído porque está el conducto auditivo muy cerca y entonces todos estos músculos al estar alterados pues también creen que tienen otitis o tienen problemas de oído de otra índole y lo que tienen es este rechinar, este bruxismo que hace que produzca esta inflamación en todo el área. Entonces depende mucho la gravedad, como le digo, de si los dientes no están alineados, de si las personas tienen mucho estrés, tienen problemas para dormir o otras situaciones que coadyuvan o agudizan más el problema. Entonces, para los que tienen síntomas que sí son diagnosticados, existen algunos tratamientos a base de férulas. Muchas veces se preparan unas férulas o puede ser en la parte superior o inferior, sobre todo para dormir. Muchos de ellos lo usan para dormir y corregir este malestar y así poder superar esto. Porque, como le digo, en el día puede hacer conciencia de ese problema y se puede controlar, pero en la noche a veces necesitan estas férulas para ayudar a corregir este problema. Cuanto más pronto se diagnostique, mucho mejor, porque entonces los daños no van a ser ya más. Como le dije, los síntomas pueden variar de acuerdo a la gravedad, porque hay personas que comienzan también a sentir que le molesta lo frío, lo caliente, lo que comen, y es producto de ese daño que están sucediendo en sus dientes por la mala mordida, por esa contracción que hacen, y entonces han dañado los dientes. Entonces hay que buscar la causa, porque aunque le corrija el dentista, entonces también, además de la férula, puede ser mucho más tratamiento y terapia para poder rehabilitar estos casos y no tener problemas, diríamos, complicaciones mayores, sobre todo con lo que comen o con toda la dentadura, que es lo más importante.